Oseng kikil bumbu kecap plus cabai hijau. Makanan ini nikmat banget ya teman-teman. Ada manisnya sedikit, pedas dan gurih. Pedasnya dari cabai hijau dan lada. Tapi makanan ini kalau dipadu-padankan dengan sayur bening bayam sebetulnya kurang cocok ya. Tapi dalam kehidupan itu tidak semua-muanya harus dicocokkan ya teman-teman. Terkadang kita harus bisa menyikapinya. Caranya, kikilnya kita makan dengan nasi anget-anget seperti ini tentu nikmat banget. Apalagi kalau udah nyerap seperti ini. Nah, karena kikilnya ini pedas, makanya cocok banget. Kalau setelah makan kikil plus nasi, kita makan sayur bayamnya terpisah seperti ini.